bukata diŋolu kono le minnu ye a loŋ ko ntolu la family mu victim le ti maternal mortality. Mooyaa kata doroŋ, i ye wo dulaa ke i la bankoo ye, wo kummaayaata baake. Hani a tara moo maŋ a fo i niŋ bari moo maŋ i joo bari Ala be i joo la. Nte ŋa wo le soto de, n si miŋ fo noo. Ka tara kuu kendoo nooma, ka kuu kendoo ke. Naalenta baa kiliŋ faa kiliŋ. A baloo kandita doroŋ, i ye a samba lopitaanoo to, a maŋ muruŋ naŋ. Allahu akbaru. A fureemaa le murunta naŋ. Allahu akbaru. I ye a baadee. Allahu akbaru. N baamaa bota jee, a ye dinkewo soto. Wo fanaŋ wuluuta, a wuluuta, a faata. Ami Jaaju, manamba kele lolati. A naata nte soto. Biriŋ a ye nte soto, nte kanata. Bari biriŋ a ye nte wuluu doroŋ, miŋ faŋo ye a saabu wo loŋ n faa. A meeta futuwo la, a ye musu fula soto janniŋ n baamaa. Bari hani a la musu kiliŋ maŋ hari jee. Allahu akbaru. Fo biriŋ n baamaa naata. So biriŋ n baamaa naata, a wuluuta a ye, first year, a ye konoo taa. Wo loŋ n kotoomaa ti Siree. Allahu akbaru. Wo faata. Allahu akbaru. N kotoomaa kewo naata. Wo faata. Saatewo ko je, ɲiŋ kewo meeta siiriŋ. A maŋ diŋ soto. A futuuta. A ye musoo miŋ fanaŋ soto, a sitarta ka wuluu a ye. Niŋ a ye diŋ wo diŋ wuluu doroŋ, a ka taa. A ko, i ko bari ɲiŋ sabanjaŋo, ntolu faŋo le be ɲiŋ taa la. Ŋa a jiibee muŋ ne be ke la. Ami, i la story saata baake le. Bari janniŋ n be taa la, ŋa jeli Musa soto jee le, miŋ ye a loŋ ko wo le keta Jeliba Kuyateh dimmaa ti. Bari ite baamaa keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka bono. Aniŋ n ka a moyi nuŋ Jeliba Kuyateh fanaŋ, moolu ka a fo ko a maŋ diŋ soto, bari Jeliba Kuyateh faŋo naata ka a confirm moolu ye ko, tooɲaa tooɲaa a ye diŋo soto miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke fula ti, a maŋ ke saba ti, a ko a ye diŋ wooro le soto. Niŋ i ye a jiibee niŋ Jeliba Kuyateh la story be naa moolu ye a la domandiŋ. Bari ko Jeliba maŋ diŋ soto, bari a ye diŋ wooro soto, ite baamaa ye diŋolu soto le, bari diŋolu ɲiŋ bee faata, bari ite doroŋ ne baluuta wo to. Wo la saayiŋ ŋa jeli Musa bula, miŋ ye a loŋ ko wo le keta Jeliba faŋ Kuyateh diŋo ti. Moolu ko a bonota le, bari a maŋ bono de. Jeliba Kuyateh, Ala ye a so le. N lafita domandiŋ juloo domandindi Ami la, miŋ ye a loŋ ko wo le keta musoolu ti, a ka dindiŋolu deemaa because of a la condition o kaŋ. I buloo koteŋ teŋ. Ami Jaaju, manamba kele lolati. Ami Jaaju, manamba kele lolati. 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 I ni wula le jani alami. Manamba kuma le ma daɲa kiliŋ na. I duniyaa siti, i duniyaa tama, i duniyaa ŋaɲandi. Munami o, munamba fole ma. Aha, i duniyaa, duniyaa, duniyaa luŋ mandi. I ni wula le jani alami. Ay duniyaa siti, ay duniyaa tama, ay duniyaa ŋaɲandi. Bakale le lolati. Ami Jaaju, manamba kele lolati. Ami, ŋa a muna ɲiŋ taraakoo de, a ko kuma jamaa le fota jaŋ. Dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a ka ɲiŋ denkiloo le, aniŋ ite fanaŋ i be looriŋ dindiŋolu le. I la jeeroo to dindiŋolu ye a loŋ i ye le baŋ? Baake faŋo. BM International, yeah. Please don't forget to subscribe, like, and share. Assalamu alaikum, jiibeerilaalu, hani bii doroŋ m be ali kontoŋ na. Ali too niŋ ali kontoŋo la, niŋ m bota jee doroŋ ka naa ka ali bisimila nuŋ back to VM International TV. Komi ali ye a loŋ ɲaameŋ doroŋ, bii n niŋ miŋ be siiriŋ jaŋ, wo le keta musoo ti, musoo miŋ ye a loŋ ko a be lafiriŋ puru Gambia musoolu aniŋ Gambia diŋolu, sokolo minnu ye a loŋ ko i be dooyaariŋ ka i buloo dundi i koto. Musu konomaalu fanaŋ, a loota i ye baake, sokolo musoolu minnu ye a loŋ ko lopitaanoolu to i ka koleyaa kuwolu soto jee. Niŋ ali hakkili be a kaŋ nuŋ, a nene programme doo ke nuŋ Banjul, i ka a fo miŋ ye Join Hand to Save a Baby. Wo le ɲiŋ ti ko m bee m buloo kafu ɲoo kaŋ, ŋa deenaanoolu tanka. Sokolo deenaanoo minnu ye a loŋ ko i la wuluulaalu be bataa kaŋ lopitaanoo to. Woto miŋ be wo kuwo ɲaatonkoyaa kaŋ, wo le keta ɲiŋ musoo ti, m be lafi la ate faŋo, a faŋo too fo moolu ye. Aniŋ muŋ ne naata ɲiŋ idea ɲiŋ put together. First of all, i niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ for the first time, VM International TV. Assalamu alaikum, BM. M be foloo kontoŋ na, i niŋ i la tiimoo, m be a fo la ala baraka. Thank you. Ŋa ali la naa appreciate le, bayiri dulaa jamfata. Tooɲaa. Bari bankoo la kanoo kaŋ, aniŋ ka laa n na dookuwo la, wo le ye ali sii jaŋ. Tooɲaa. Woto m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ite too duŋ? N too mu Ami Jaaju le ti, bari n na saatee to jaŋ, moolu ka a fo n ye le Karafa Jaaju. Ok, muŋ ne i ka a fo i ye Karafa Jaaju, i ka a fo i ye Ami Jaaju? Karafa Jaaju, a mu kaɲalentoo le ti. Niŋ i ye a je bii cosaanoo jiita jaŋ ne de bii. Daliiloo le be wo kooma, daliila baa le be wo kooma. Muŋ ne mu daliiloo ti? Nte mu saatewo la karafoo le ti. Saatewo diŋo, mashallah. I faŋo ye a je le musoolu be ɲaameŋ bii. Ŋa Ala tentu. Musoolu be ɲaadii le? I bee be kontaaniriŋ, i bee be m baloo bala. A jiibee doroŋ ɲiŋ. Hani n na bututu maŋ bo jee. N naata le doroŋ, i ko n ye ko bii wo kay, m be i murundi la cosaanoo le to. Allahu akbar. Sutoo kono. You know, m baamaa ka bono le. Tooɲaa lem. Oh, very sad. M baamaa ka bono le. A ye diŋ wooro le soto ɲiŋ saatee kono. Bari n dammaa le baluuta a ye ɲiŋ saatee kono. Allahu akbar. A ye diŋ luuloo bee baa de ɲiŋ saatee kono. Allahu akbar. Yoo, musoolu naata a jiibee, biriŋ Ala ye nte kanandi. I ko ɲiŋ doo, ntolu faŋo le be ɲiŋ buusi la. Ɲiŋ mu saatee diŋo le ti, ɲiŋ maŋ ke moo diŋ ti. Allahu akbar. I ye n samba sutoo kono. N deenaani mereŋ. Allahu akbar. I ye n biti sutoo kono. I ko jaŋ ne mu ite yaa ti. I ko i ye i biti sutoo kono. Saatewo la sutoo. Muŋ to loŋ sutoo ti saatee kono jaŋ? Sutoo kono jaŋ, a be jaŋ, a maŋ jamfa. Kono jee maŋ ke wuloo kono ti? Jee mu wuloo kono le ti, i ka dindiŋolu dundi kuyaŋo to daameŋ. I ye n biti wo le to. Kono wo le maŋ a tinna ite fanaŋ ye ɲiŋ idea naati naŋ, i ka a fo miŋ ye Join Hands to Save a Baby? Miŋ ye a saabu, komi n ka a fo ɲaameŋ doroŋ, jamaa jamaa ko, ɲindimitoo. Niŋ i ye ɲoŋ ɲindimitoo je, i ka a loŋ ne a ka taa turuu miŋ na. Allahu akbar. Wo le ye a saabu. Alhamdulillahi rabbil alamin. M baa ye diŋ luulu le, diŋ wooro le wuluu. N kiliŋ doroŋ ne baluuta a ye, n faamaa yaa. A ye diŋ doolu soto le, a futuuta nuŋ Senegal le. A ye diŋolu doolu soto jee. Ndeysaan. Bari biriŋ a naata Gambia, a futuuta jaŋ. A futuuta n faa ye. Diŋ wooro, n dammaa baluuta a ye, i ye a loŋ wo mu history le ti de. Tooɲaa lem. So, i ye a loŋ muŋ ne be history ɲiŋ kooma, i ye wo loŋ ne baŋ? Haa, biriŋ m baamaa bonota, komi ŋa a fo ɲaameŋ, n dammaa tuta a ye, nte ye kotoo soto le. Wo mu musoo ti, i ka a fo a ye Sire. Ok, wo fanaŋ baluuta le? Wo baluuta le fo a ye sanji 1 soto. I niŋ wo denta baa kiliŋ faa kiliŋ? N niŋ a denta baa kiliŋ faa kiliŋ. A baloo kandita doroŋ, i ye a samba lopitaanoo to, a maŋ muruŋ naŋ. Allahu akbar. A fureemaa le murunta naŋ. Allahu akbar. I ye a baa de. Allahu akbar. M baamaa bota jee, a ye dinkewo soto. Wo fanaŋ wuluuta, a wuluuta, a faata. Allahu akbar. A naata nte soto. Biriŋ a ye nte soto, nte kanata. Bari biriŋ a ye nte wuluu doroŋ, miŋ faŋo ye a saabu wo loŋ n faa. A meeta futuwo la, a ye musu fula soto janniŋ m baamaa. Bari hani a la musu kiliŋ maŋ harijee. Allahu akbar. Fo biriŋ m baamaa naata. So biriŋ m baamaa naata, a wuluuta a ye, first year, a ye konoo taa. Wo loŋ wo kotoomaa ti Sire. Allahu akbar. Wo faata. Allahu akbar. N kotoomaa kewo naata. Wo faata. Saatewo ko jee, ɲiŋ kewo meeta siiriŋ. A maŋ diŋ soto. A futuuta. A ye musoo miŋ fanaŋ soto, a sitarta ka wuluu a ye. Niŋ a ye diŋ wo diŋ wuluu doroŋ, a ka taa. A ko bari ɲiŋ sabanjaŋo, ntolu faŋo le be ɲiŋ taa la. Allahu akbar. Ŋa a jiibee muŋ ne be ke la. Ami, i la story saata baake. Jaliba Kuyate fanaŋ felentiŋ, a naata ka maabee Ami la programme la. Jali, n lafita i ye a fo moolu ye, i ye miŋ ne loŋ Ami la kuwo la. Ami, ŋa a moo kende loŋ ne. Nte be a loŋ na foloo ke waatoo meŋ ŋa a tara Angleterre le, n taata programme la jee. Birmingham. Biriŋ ŋa a je moolu kono fanaŋ, a la mooyaa ye a sii. A la kendeyaa ye a sii. Biriŋ jee le mu a ye nte muta jaloo ti. Tooɲaa. Yoo, recently, wo koolaa sanji jamaa tambita. N meeta ɲoo fee, bari ate fanaŋ naata kuu doo le build a faŋo to. Wo le mu ɲiŋ ti ka deemaaroo ɲini tubaabuduu, ka a naati a la wuluu bankoo to. Wo naata loŋo la fannaa teema, ŋa m buloo dii ɲoo la. A ye projectoolu dati jaŋ. Meŋ ye a loŋ ko ka taa ka dindiŋolu maakoyi. A ko n ye ko bituŋo, n na jaloo, a ye a tara n na jaloo le mu. Bari ite naata ke UNICEF Goodwill Ambassador ti. Saayiŋ n na dookuwo be duŋ kuu la ɲoo kono le. Ntolu le maternity yele ɲoo la, Brikama Health Center. Yoo, wo luŋ alfaa jamaalu maabeeta biriŋ. Wo keta, wo be luŋ jumaa le fee? Wo ye some few years ke le. Wo tumoo Saaɲaŋ. Saaɲaŋ? Saaɲaŋ ne mu governor ti, fenke, Bakar Saaɲaŋ. Wo luŋ wo le be governoryaa la jee. Ok. So, wo luŋ alfaa jamaalu le fanaŋ maabeeta. Biriŋ wo to fanaŋ, a ye fundraising programoolu dadaa niŋ Kumare Band ka taa play a ye. Because niŋ a ye project doo meŋ wulindi saatee meŋ to doroŋ, aniŋ saatewo musoolu, puru m be dindiŋolu sembentuyaa la ɲaameŋ, aniŋ i ye kafu ɲoo kaŋ. Ŋa a ke dulaa jamaalu to, Brikama dammaa te, aniŋ Sukuta, i la Mothers Club buloo be ɲoo bulu to help the school. Aniŋ Busumbala musoolu buloo be ɲoo bulu. A ka munta ko ɲiŋ AMI, ate ka focus dindiŋolu niŋ musoolu le kaŋ. Haa. Bari ite ye a muna, musoo minnu ka wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, ite ye a muna niŋ AMI ɲoolu siifaa siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambia be ke la ɲaadii le? Ka tariyaa yiriwaa la koolaa. Gambia be yiriwaa la tarinke. Bari a la wo ŋaniyaa seniŋo niŋ a la wo keebaaroolu, a maŋ feŋ doo ɲini jee, wo le ye a tinna, ŋa a loŋ ko, anduŋ moo bee be soŋ na ko, moo kendoo le mu a ti. Nte fanaŋ na baanoo tententa ka programoo ke a ye. Ka play dulaalu to, niŋ a ye funding soto rek, a dundi wolu yaa. So, a ka a ke wo ɲaama. So, ɲiŋ tambita i ye miŋ ne soto, i be miŋ fo la Gambiyandiŋolu ye, minnu ye a loŋ ko i maŋ tara ɲiŋ kuu siifaa ke kaŋ, bari kodoo be i buloo kono. Mooyaa kata doroŋ, yeloo dulaa ke i la bankoo ye. Wo kummaayaata baake. Hani a tara moo maŋ a fo i niŋ bara moo maŋ i joo bara Ala be i joo la. Nte ŋa wo le soto de, n si miŋ fo noo. Tooɲaa. Ka tara kuu kendoo nooma, ka kuu kendoo ke. Tooɲaa. Ŋa a moyi ko i ye juloo bondi a ye le. Ɲiŋ mu tooɲaa le ti baŋ? Ŋa juloo bondi AMI ye juuna. Wo te bii ti. Tooɲaa le mu. Juloo ɲiŋ i ka a fo jee ɲaadii le? AMI Jaaju. A ye la nte faasaa Birmingham. Ŋa wo le laa jee. N ko a ye faasaaroo le ke n na Jaaju. N fanaŋ be loo la a ye dulaa le to, komi bii n be meŋ ke kaŋ. A ye i faasaa, niŋ i ko a ye i faasaa, a ye i faasaa ɲaadii le? Niŋ i ye n encourage. N be dookuwo meŋ na, i ye n encourage. I ye n faasaa le. I ye n encourage, i kafuta n ma, n na fansoolu ma, n na programme be daa wo daa i be jee, wo i ye n faasaa le. I la jeeroo to, dindiŋolu ye a loŋ i ye le baŋ? Baake faŋo. I ye a loŋ, alhamdulillahi. I lafa kumboo la le de. Haa. Muŋ ne la i lafa kumboo la? Bii n kumboota, n seewoota. Ndeysaan, nafa ke moo la? Ndeysaan. I ye wuluu saatewo to. Aha. Moo bee ye ke diŋo ti. Ndeysaan. Moo bee ko n diŋo naata. N be benduŋ na le. Ndeysaan. Mashallah, i faŋo ye a je le miŋ keta jaŋ bii. Ɲiŋ jiibee biriŋ duuma fo santo. N na nonkoŋ maŋ bo jee. Kaɲaleŋolu bee benta. I ko n diŋo murunta naŋ. A naata saatewo kono. A naata jaŋ, ka naa fundraising ke jaŋ. A naata puru ka ntolu le deemaa. Wo to ntolu fanaŋ ŋa wuli ŋa n katoo daŋo ke. Tooɲaa le mu. I ye cosaanoo, i faŋo ye a je le kankuraŋo bi jaŋ. I faŋo ye a je kaleeroo 7 le loota jaŋ bii. Mashallah. Feŋ ne diyaata ka tambi wo ti baŋ? Suruwal ko, fi nga jógee. Waaw. Soo ko bañee, dafa fekk nga gën see ñaaw. Dëgg la. Ñu ngi si interview. Waaw. So, alhamdulillah. M be saatee moolu bee tentu la. Tooɲaa. M be chief tentu la. Ŋa i je le i be doŋo la, jani i be moolu tentu la, ŋa i je le i be podiŋ podiŋ na, i be doŋ na. You know, ŋa i je fanaŋ ɲaroolu miŋ bee be i bala. Ɲinnu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko tubaabu feŋ maŋ te i bala. Anduŋ AMI, i meeta tubaabuduu le de. I meeta tubaabuduu, i niŋ mansalu ka sii, i niŋ mansalu ka kacaa, a bee taa naata ɲiŋ dindiŋ kuwo la. But bii muŋ ne ye a choose faŋ ka ɲiŋ parade ke? BM? Yeah. Alhamdulillahi. Bayiri ko ŋa a fo i ye ɲaameŋ, niŋ i bulata diŋ wooroo kono, Ala ye i dammaa balundi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wo mu tooɲaa ti. I wuluuta saatee miŋ to, wolu ye a muta i fee ko, ntolu ye i bambu le, ŋa i roogante, n diŋolu lom, anduŋ n diŋolu lom i ti, anduŋ m be i tankandi la le. M be kuwo kundiŋ miŋ ke noo la pour ka i tankandi, ka i niyo tankandi, woto ntolu fanaŋ wulita wo la le. Allahu akbar. A ko m de i la saatee moolu lafita i la le de. Haa. Bari saayiŋ, i faamaa la bonobaliyaa, a ka ɲiŋ bonoo, a ka diŋolu miŋ soto, a ka faa, bii ite dammaa baluuta, ite ye i faŋo je wo kono ɲaadii le? A koleyaata, a maŋ koleyaa. Bayiri i ko a koleyaata, a maŋ koleyaa, haa. Muŋ ne i ko a koleyaata? Niŋ i ye a je n ko a koleyaata, diŋ wo diŋ, i ka a ŋaniya le, i ye i kooma fele, i ye i ɲaato fele, i ye i dokoolu je, i ye i kotoolu je. Ŋa wolu soto le, bari ka a loŋ fanaŋ ko, diŋ luulu doolu fanaŋ si kafu noo n kaŋ ne. Tooɲaa le mu. Minnu ye a loŋ ko doolu mu n kotoo le ti, doolu mu n dokoo le ti. Wo dimiŋo, nte te wo explain noo la moo ye. Ndeysaan. Nte doroŋ ne si wo feel noo. I si domandiŋ fo n ye noo wo to, wo dulaa to. A koleyaata le. Domandiŋ doroŋ. I be la man, i be jusoo bambandi la. Ok, biriŋ nte bota jee, i ye nte dundi kanjalaŋo to, i ye n biti sutoo to. I ye n na baayaa bondi le, i ye a dii musu doo la. A musoo too mu Ɲimma Saaɲaŋ ne ti. Allahu akbar, wo le baamaa ti. I ko wo lom n baamaa ti. I ye n karafa wo la. Ok, saayiŋ, a ko m de ite faŋ baamaa, wo maŋ ke baamaa ti. I ye n bondi wo bulu le. I ko m mu Saatee diŋo le ti. Saatee Alansaari diŋo. I ye n taa, i ye n dii wo la. I ko wo lom n baa ti. Allahu akbar. I ko n baa ye ko, ŋa i dundi kanjalaŋo to, bari n maŋ suula feŋ na, i ye a domo i kee la koridaa kono. Allahu akbar. Niŋ i wulita somandaa, n diŋo ɲika, i ye duŋ saatee kono. Daa wo daa diyaata i ye ɲiŋ koridaa kono, duŋ jee, i ye kontoŋ jee. Daa wo daa diyaata i ye jaŋ, duŋ jee, i ye siimaŋ jee. Allahu akbar. Niŋ nte baa n baloo kandita, a te i laa la suwo kono, nte te n laa la jee. A si i doŋ koridaa wo koridaa, a si duŋ jee, doolu si jiyo dii a la, doolu ye kuccaa duuraŋo dii a la, doolu ye ɲeeleŋo dii a la. Bari a bee si tara miraŋ baa kiliŋo kono. Nte niŋ ate bee be ɲoŋ koto la, m be wo le domo la. Allahu akbar. N si bula a nooma, niŋ a be denkiloo laa la, m be buloo kosi la a ye, dindiŋ yaa. Fo n keebaa te wo kono, ŋa wo le loŋ. Niŋ ŋa n siŋolu dunta ɲiŋ saatee kono, nte le ka ke jaatiyo ti. Because nte, i ye nte karafa wo sutoo le kono. Allahu akbar. Nte le ka ŋa n siŋolu jiyaa. Woto n kunta ɲiŋ saatee kono le. Saayiŋ, Ami, ite dunta ɲaadi le, i taata ɲaadi le Tubaabuduu, i ye i la culture bula jee, i taata taa sii la Tubaabuduu? Aniŋ i naata ka ɲiŋ idea soto ɲaadi le ka join hand to save a baby? I naata ka wo idea soto ɲaadi le? Komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ, niŋ ɲiŋ dimoo mu i la kuuraŋo ti. Niŋ i ye ɲiŋ dimitiyo je, wallahi i ka a loŋ ne a be taa kaŋ dimoo, turuu dimoo miŋ na. Because m bulata diŋolu kono le minnu ye a loŋ ko ntolu la family mu victim le ti maternal mortality. Tooɲaa le mu. So, a kuwo be n kono le nuŋ, n niyo si kuyaa waati doo, n si tara situation kono miŋ ye a loŋ ko niŋ kuyaa be n daa, n si lafi diyaamu la moo ye. Waati doo kuwolu doolu faŋo si ke, i si a fo, maybe niŋ nte fanaŋ dokoo be nuŋ jaŋ, waraŋ kotoo be nuŋ jaŋ, fo tumandoo baa to, maybe life be different la le. I si wolu bee miira. Bari miŋ bee ye a saabu, n na brother le wuluuta Brikama lopitaanoo to. A ye a tara m bota naŋ holiday la. N taata wo jiibee lopitaanoo to. N dunta ɲaameŋ, situation o ɲiŋ m maŋ a understand. Bayiri ntolu la jana, quality health mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i buka tuluŋ a la. Sako musu konomaa, sako diŋo wuluuta daa, ka wuluu daameŋ. Haa. So, itelu brother, muŋ ne naata ke la brother lopitaanoo, Brikama lopitaanoo to? Anyway, ate musoo ɲiŋ, a la musoo, a ye high blood le soto, bari i ye a manage le ka a control, in all honesty. Bari lopitaanoo ɲiŋ faŋo la condition o biriŋ n dunta, ŋa situation o jiibee, wo le ye a trigger pour ŋa step o taa ka ɲininkaaroo ke. Muŋ ne be keeriŋ? N niŋ noosoolu diyaamuta. Musoolu minnu be jee fanaŋ, i naata wuluwo la, n niŋ i diyaamuta. Doolu bi jee, wolu, i wuluuta nuŋ ne, i murunta naŋ koteke. Wolu ye koleyaa daa doolu taki nuŋ jee le, i la wuluu foloolu niŋ fulanjaŋolu. I naata a fo n ye i la obstacle-olu mu miŋ ti. Allahu akbar. Noosoolu niŋ i kacaata. I ye a fo n ye i la obstacle-olu mu miŋ ti. Ala naata a ke n na neebo doo le mu. Wo be lopitaanoo to dookuwo la jee Brikama. Biriŋ n bota jee, wo suutoo n taata straight a yaa. N ko a ye ko Awa. A too mu Awa Sallah le ti, a ko n ye naam. N ko a ye n taata ali la lopitaanoo to le bii. N ko a ye bari ŋa miŋ tara jee, n ko a ye a maŋ ɲaabo. Allahu akbar. N ko a ye anduŋ wo ye n hakkiloo murundi. Ndeysaan. Back to nte la story le la. Ŋa kumoolu doolu moyi, wo fanaŋ maŋ ɲaabo. A ye n na mind murundi back to. Bayiri nte baamaa diŋ labaŋo, a la konoɲaa labaŋo, a ye fulandiŋolu le wuluu. Ndeysaan. Fulandiŋolu maŋ futa. M be sanji 13 wo time. Wo time i be sunkuriyaa commencé. M jiita karambuŋo to. N naata ŋa moo moyi a be ŋuntaŋ na jonkoŋ kono. N ko, m baamaa le wo ti, m maŋ a loŋ muŋ ne. N dunta a kaŋ. Ŋa a tara musu kiliŋ be looriŋ, a kunto tilibula baa. Ndeysaan. Diŋ kiliŋo be laariŋ basoo kaŋ. Wo be niijii kaŋ, a maŋ niijii noo kaŋ tuŋ wo loŋ wo ti. I ye a loŋ wo mu kuu le ti i te ɲina noo la wo la, sanji 13. Yeah, yeah. N hakkiloo murunta wo kaŋ. N kumata ko de, Ala ye a loŋ, ŋa a loŋ ɲiŋ koleyaa ye ntolu fanaŋ taki le. Tooɲaa lemu. Bari, m maŋ a realize nuŋ ko a worse-ta teŋ ne. Anduŋ facility dega, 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 dega. Niŋ ŋa a jiibee biriŋ 1965 fo saayiŋ, improvement jamaa maŋ ke de, niŋ a maŋ worse faŋo. Yeah. Haa, a si koleyaa. Tooɲaa. Niŋ n ko m be tooɲaa fo la ɲoo ye kay, a koleyaata. A koleyaata le. Woto m baadiŋolu, komi ali ye a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, ɲiŋ ne mu Ami la side of the story ti, anduŋ niŋ ŋa a jiibee fanaŋ, komi a ye a fo ɲaamiŋ, lopitaanoolu to, musoolu ka bataa jee baake le, ntolu bee ye wo seedeyaa le, time sotota nuŋ fo demonstration doolu keta jaŋ, wolu bee keta Gambia jaŋ ne, anduŋ miŋ ye wo saabu, wo le musoolu miŋ ye a loŋ ko i diŋolu ye i tu tiŋo to, wala itolu faŋo ye i tu tiŋo to. Always ɲiŋ ne ka tara jee. So probably, Ami fanaŋ la own side of the story fanaŋ naata ke la position o doo ti puru ate fanaŋ ka a buloo fayi mansakundaa kaŋ, ka a buloo fayi banku diŋolu kaŋ, puru n kembe ko ka lopitaanoolu maakoyi, because Jaliba Kuyateh ŋa a moyi le, a ko, a niŋ Ami benta jee le, ka lopitaanoo ɲiŋ ka a yele, sokola maternal blood fankoo ɲiŋ, ka make sure moolu minnu be jee musu konomaalu, i fanaŋ si deliver noo ɲaamiŋ safely, wo kummaayaata baake n na bankoo kaŋ. Woto saayiŋ nte be miŋ appeal la doroŋ, Ami dammaa maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo jamaalu be ɲiŋ bankoo kaŋ. A kee, a musu. Doolu be taamoto la, doolu be jaŋ. Minnu be jaŋ, doolu be jee ye a soto, fo i ka a tiɲaa. Doolu be tubaabu, wolu ye a soto, fo i ka a kii doolu ye, i ka a ke feeyaaraŋo ti. Janniŋ ali be a ke la feeyaaraŋo ti, ali fanaŋ, ali ali ɲaa muruŋ muruŋ. Hani a maŋ ke lopitaanoo doroŋ ti, bari secteur jamaa le be mansakundaa, daameŋ ye a loŋ ko ali si ali buloo fayi noo jee le, walla like agriculture. Because hani deenaanoo naata naŋ, domoroo maŋ soto. Wo deenaanoo niŋ moo maŋ a maakoyi, a si faa noo le, domori kendoo maŋ soto. Apart from that also fanaŋ, there are a lot of factors. Karaŋo, karaŋ bundaalu bi jee, jiyolu, you know, they are all important. So, Ami, ŋa a loŋ nte le fele ɲiŋ programme o ye jamfa, bari maybe m be special time o soto la le. Nte niŋ ite, hani a maŋ ke this month or another time, bari ŋa a loŋ ko niŋ i naata naŋ, m be official interview soto la, bari bii kuu le ye n sii jaŋ, wo lemu ka fundraise, moolu ye minnu ye a loŋ ko i bi jaŋ, anduŋ ŋa a moyi le, i ko i maŋ a ke only Foɲinkoolu ye, bari i ye a ke different places le. Muŋ ne ye ɲiŋ fundraise olu fanaŋ create naŋ? Fundraise o muŋ ne ŋa a create, bayiri Join Hands, biriŋ ŋa a set up aniŋ saayiŋ since 2013 loŋ. Biriŋ woto, wo mu nearly 9 years le ti, niŋ a maŋ 9 years o sii. Biriŋ woto n ka countrywide tour ke le lopitaan jamaalu to. N ka facility ɲinnu jiibee. Niŋ area miŋ mu ntolu si a improve noo, n ka a improve le. Iyo, Brikama Maternal Theatre ɲiŋ, a bulata wo le kono. Ŋa wo theatre build saayiŋ 4 point something million. Biriŋ m bota jee fanaŋ, ŋa renovation jamaalu le complete Mandinari na lopitaanoo to. Ŋa total refurbishment le ke jee. Ka jiyolu dundi building o ɲiŋ to. Ka electric wiring ke. Ka ceiling o ɲiŋ bee change. Murunta ŋa tiling bee ke. Ka sinkoolu ke jee, toiletolu ke jee. Ka everything bee reset up. Wow. So, nearly, i ye jelu le dundi wo to? Wo mu around 300 and something thousand, nearly 4,000, so 400,000. Around 400,000 daal. A ye wo sii le. Haa. Okay, saayiŋ m be a dundi la jee ne, then we be coming back. Woto saayiŋ, niŋ m bota ɲiŋ tembe, m be Jali Kuyateh la, m be a fanaŋ tentu la, m be a fo la fanaŋ ye doroŋ, a baraka baake. And of course, m be a fo la fanaŋ ye a baraka for joining us. This is VM International TV, i la media le mu, duniyaa la media le mu, moo bee la media le mu. Jali, aniŋ moo wo moo ka n jiibee doroŋ, m be ali tentu la, ka a fo ali ye doroŋ, hani bii doroŋ, ali ŋa m buloo laa ɲiŋ kaŋ, ŋa a maakoyi financially, because a be miŋ ke kaŋ jaŋ, duniyaa la ɲaa be a la. Bari ŋa a je Banjul ne, First Lady naata jee, the mayoress of Banjul, Rohey Malick Lowe, ŋa a fanaŋ je jee le, anduŋ a ye diyaamu kuumaalu ke jee le. Aniŋ moo koteŋolu. So, moolu naata jee le, obviously, to show love. So, on that note, niŋ m bota ɲiŋ tembe doroŋ, m be moo bee tentu la, m be a fo la ali ye doroŋ, ali a baraka baake, Alamaa ali ye n ali so siimaayaa la, aniŋ jaata kendeyaa. Deenaanoo minnu ye a loŋ ko i fanaŋ, i be bataa kuwolu kono, Alamaa wo bataalu ɲiŋ fanaŋ daŋ na. Woto m be a fo la ali ye doroŋ, au revoir, fo waati doo. M be ali fee kanoo le la, VM Show, m be ali fee daloo le la, VM Show, ali naa naŋ jaŋ niŋ m bisaala walla kanoo faŋo le dunta n na, ɲiŋ ye n jusoo tumbu. VM Show, m be ali fee kanoo le la, mun na VM, m be fee daloo le la. A pacaki, ali a follow de, wo bitoŋ ndiŋo ɲiŋ. VM Show, waatoo ti jee de. Ali ali bulu kondiŋo diki jee, ali ka a follow. Wo wuleerindiŋo ɲiŋ. Ali wo diki de, ali ka a follow de. VM Show, Ɲancoo bi jee, D-Jobs bi jee, VM bi jee. Dimbaal.